Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 30 tarík August 2025, aijjar hóboror surhi. KNU-r elan, military hótom goríbar bekanuni dai. Bangladecór siyasir partir boitók, decór razar bútot toiyari. NUG-r hókumotor elan, military hótom goríbar lorai tez. Bangladecót toiyari, Rohingyar mamala hól goríbar kucíc. Rakhine State-or Rohingyar perecani, Mog hátiyar dóijje dhaiyór Rakhine laribór. Mog hátiyar dóijje dhaiyór toiyari, Bangladeci masoyar gireftar. ARSA lorai mukabela, Mog hátiyar dóijje dhaiyór luksán. Amerikar President Donald Trump-or hókumotor hotá hoiyé zimmadar US State Department Mister Thomas-or torfóttun Bangladec Cox's Bazar kemot asé dé Rohingya refugee ókkolore Bangladecór toitta hókumot Chief Advisor Doctor Yunus-or torfóttun modot gorí sahara di aiyé dé yíanor uore becá-becí cúkuriya gán adai goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla Bormar bútore duk fadde, Bormar decóitta adde oinno minority ókkolor uore yó muúmikká Amerikaye modot gorí zaibo buli yó Mister Thomas-or torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. E Rohingya ókkolor hálot din bodin hóraf ói aiyé dé mamalar uore perecani de Rohingya ókkol hás gorí Bangladec Cox's Bazar de Bhasan Char diya de héndilla Bormar bútore duk fadde e Rohingya ókkol buli hámica Amerikaye modot gorí zaibolla toiyarit loibo dé yíanor fúañti Rohingyar mamalare honó hálotor modde no foraibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé US report. Myanmar Military Council-or daittor hóttun Bormar military hélaf hátiyar dóijjire dai zibá KNU, Karen National Union-ore hóra maincór dai de bekanuni dai buli hoi military-ye héndilla article 6 de 72 estemal gorí aziya fura duniyaye zane de torika loiyóna elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla KNU hóde dai íbare military torfóttun hótom goríbolla buli yó toiyarit loibo buli yó military-ye elan goijjé. Ehónor thaimor modde héndilla KNU-r hotá hoiyá zimmadar Padusor torfóttu yó muúmikká héndilla sur ókkole hoódde hotá híbare muúmikká honó hálotor modde lowa no zaibo, mana no zaibo. Héndilla hontará hóra maincór dai yían ICJ, ICC der Argentinar kuthor torfóttun hítaralla moddima kúille dé héndilla hóra maincór daiye KNU-re hóra maincór dai de héndilla bekanuni dai buli hoi elan gorí ailé yó yían military hotáre duniyaye dhiyán no dibo ar muúmikká KNU torfóttu yó military uore action loibolla toiyarit loibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé KNU report. Bangladecór razar Prime Minister-or bút gorí zaibolla December-or modde hon torika loi mamalare hól gora zaibo yíanor uore héndilla toitta hókumot Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus-or hókumotor dai loi de héndilla tinnó siyasi party loi mocora goijjé dé ér bútore NCP, National Citizen Party-r zimmadar de héndilla BNP, Bangladesh Nationalist Party-r Standing Committee-r zimmadar Mister Iqbal Hassan de héndilla Jamati Islamir zimmadar Sayed Abdullah loiyóna mocora goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Aiyédde noiya bosór 2026-or modde foóila February háftar modde decór razar bút gorí zaibo dé din yíanore hon torika loi decór bútore cánti de héndilla perecani no bonibólla de asanor torika loi bút di faribólla buli December-or modde kessú mamalare hól gorí zaibolla tinnó party-ye mocora goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Decór razar bút goríbo dé híbar modde honó hálotor modde perecani no foribólla buli kucíc gorí zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé Bangladesh report. Myanmar NUG-r hókumotor toitta President Duan Lashi ladde héndilla NUG Defense Minister Remung de NUG-r military chief loiyóna héndilla zoruri mocora gorí MOD buli hoi héndilla doccán cóoror manúic loi muúmikká lorai muúmikká tez baráibolla de military re hótom gorí zonor modde lagatar modde kucíc gorí zaibolla buli héndilla mocuwara goijjé dé. Ér bútore héndilla doccán cóor ínor nam óilde Sagaing, Mandalay, Magway, Shan, Naypyidaw, Pegu, Yangon, Irrawaddy, Tanintharyi, héndilla aró zaga ókkol loiyóna mocuwara goríyóna zaga hínor modde military operation bec solaibólla de, military re hótom gorónor modde kamiyabir torof bonibólla buli decóitta ókkolor azad de cánti boni aibólla muúmikká háte hát milaiyóna ham gorí zaibolla hátiyar dóribou de héndilla dhai ínor nam óilde PDF, LPDF, ARSO, MOD itarár torfóttun kucíc gorí zaibou buliyó Defense Minister NUG ye elan goijjé. Yián óiye dé NUG report. Bangladecór toitta hókumot Chief Advisor Doctor Yunusor hókumotor dhaiyór Foreign Minister Hossainor torfóttun héndilla Bangladecór rajdháni Dhaka University modde 8 bosóror uore foijjonto Rohingya ókkol Bangladecór kemor bútore zulumor hálot de, perecani hálotor modde mukabela gorá foredde, ei Rohingyar mabelaré de, héndilla Ukraine de, Folostin, Gazar mabelaré hól gorí zaibolla de, Amerika de Chainar bútore héndilla perecani ókkol soledde, héndilla mabelar uore diyan di zaibolla buli Bangladecór Dhaka University modde boitókot mocuwara goijjé dé. Ér bútore Malaysiar furan Education Minister Professor Doctor Mazuli de, héndilla Nepalor hókumotor former Water Resource Minister héndilla Doctor Deepak de, Dhaka University r dui lombor Chancellor Professor Ahmed de, héndilla aró beca beci zimmadar ókkol loi mocuwara goríyóna Rohingyar mabelaré hól gorónor modde China, India, Russia loi mili hól goríbolla toiyarit loibou buli hoiyé. Yián óiye dé Bangladesh report. Myanmar Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijjé dhaiyór torfóttun hókum goijjé dé héndilla Rakhine Mog ókkol beca beci Rathidong de Ponnache hoóde elakar héntu lori zaiyóna Buthidaung area modde beca beci din bodin Mog ókkol bari aiyér, héndilla Maungdaw side or modde yó bari aiyér de híyanor fúañti Rohingya ókkolor zobin ókkol ar hítara loi féler ar hítararé dedde híyanot beca beci Buthidaung area modde Mog bari aiyér de híyanor modde Rohingya ókkol beci sinta de doror hálotor modde asé buli yó perecanir sáñte report goijjé de híyanor fúañti ehónor time or modde Rathidong de Ponnache de zaga hínottun héndilla Rakhine ókkol Buthidaung area modde aní laké de híyanor modde héndilla military torfóttun hawai jahazor hamla Rathidong de Ponnache modde bari zaibou de híyanolla buli na manúic ínoré lari anor buli ói Mogor dhaiyór torfóttun elan gorí diyó. Ar side or torfóttun Rohingya zobin ókkol tará kobza gorí aiyér de híyanot honó ekkán mana gorí nofarér buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Bangladesh de Arakan State border side or modde dóriya asé dé Maungdaw elakar modde héndilla Bangladeshi manúic ókkol beca beci din bodin sur goríyóna Arakan State dóriya side or modde mas saádde héndilla Bangladeshi dazenor de cót háñso foijjonto din bodin Mog hátiyar dóijjé dhaiyór torfóttun gireftar gorí kessú manúic ókkol Bangladeshi ókkoloré wafes di ailé yó ehónor time or modde dóra hádde sur gorí mas saádde héndilla Bangladeshi hínoré kanunir torof sáza di zaibou buli yó Mog hátiyar dóijjé dhaiyór hotá hoiyé zimmadar Kaintu Gattur torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti Bangladecór manúic ókkol sur gorí Arakan State dóriya side or modde mas saádde híyanoré Mog bagi dhaiyór torfóttun honó hálotor modde hínoré action noloi notákibou buli yó elan goijjé de híyanor fúañti aijjar dinor modde yó 30 zonor uore foijjonto gireftar goijjé de híyanor fúañti Bangladecór loi Mog hátiyar dóijjé dhaiyór loiyóna mabela hínoré hon torika loi hól gorí zaibou yíanor uore yó kucícot tákibou buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Myanmar Arakan State or bútore nizor hók azadiré faibolla zalem hókumotor dhaiyór de bagir dhaiyór loiyóna lamba time foijjonto self defense de freedom fighter ARSA torfóttun mukabela gorí aiyé dé híyanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modé Mog hátiyar dóijjire dhaiyé dé ARSA hoóde dhai híbar lói becá-becí larái bari aiyé dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla Mog hátiyar dóijjire dhai torfóttuno becá-becí mara zaileyó ARSA torfóttun aziya dinor modéyo ekzon cóhid óiye buliyó hoiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nizor hókolla, nizor raitore azadire faibolla lamba thaim foijjonto difens gorí aiyé dé e Rohingyar fridom faitar olla dec bidecór torfóttun dua goríbolla dé. Héndilla mumikká nizor hók fa foijjonto ARSA torfóttun larái gorí zaibo dé híyanor fúañtiyóna. Rohingyar torfóttun asé dé dhai bekkílin sólluk óibolla dé dec bidecót asé dé Rohingyar dhaitor murubbi ókkol e tibilor modé boni aibolla buliyó duar aros goijjé. Yián óiye dé Freedom Fighter ARSA report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.